Alo, nyob zoo na yom, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws. Zoo siab hnub no peb tau tuaj ncig ua si nyob txog rau ntawm lub zos Roob Qhib na yom, thiab peb yuav muaj kev hu nkauj me ntsis peb thiaj tuaj txog ntawm no. Ces hnub no kuv yuav coj nej mus saib cov tub ntxhais hluas nyob rau hauv lub zos Roob Qhib no tias zoo nkauj thiab zoo nraug npaum cas nej tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej sawv daws caum nrog wb mus noog cov hluas nkauj nyob hauv lub zos Roob Qhib no saib lawv tuaj qhov twg tuaj thiab na yom. Tab pais li pais. Nyob zoo noog. Xam phaj me ntsis puas laib? Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi? Puas tau muaj tus hlub? Tam sim no koj ua hauj lwm dab tsi xwb? Koj lub zos nyob rau lub zos no los nyob qhov twg tuaj? Nyob rau lub zos Roob Nyuj los? Nej lub zos nyob puas deb ntawm no? Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi? Xeem Hawj los? Zoo siab tau paub koj. Es koj kawm ntawv mos dab tsi lawm? Mos 5 los? Muaj tsawg xyoo lawm? 15 xyoo yom. Tus hlub tsis nrog tuaj ntawm no los? Nws muaj tus hlub no ces tsis thov tus fem na. Ua tsaug noog. Nyob zoo noog. Xam phaj tag los rov qab xam phaj dua na. Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi? Xeem Yaj yom. Puas tau muaj tus hlub? Puas yog? Koj lub npe hu cas no? Nas Lis yom. Zoo tshaj plaws li na, koj lub npe zoo tshaj plaws na yom. Es koj nyob lub zos no los koj nyob qhov twg tuaj? Koj nyob Roob Nyuj los? Ces koj nrog tus noob puas tas ntawm nyob tib lub zos puas yog? Nej lub zos muaj Hmoob xeem dab tsi thiab xeem dab tsi xwb? Hmoob puas coob, nej lub zos muaj tsawg yim os? Tsis paub, puas tseem kawm ntawv lawm? Kawm ntawv mos dab tsi os? Mos 5 puas yog? Yog koj tsis tau muaj tus hlub no thov koj tus xov tooj thiab koj tus fev rau hauv no puas laib? Puas yog? Koj tus fev sau li cas? Nas Lis Yaj no yom? Tsis muaj nyab vaj npaum? Li ntawd na, leej twg nyiam tus noob no los mus sau nws tus fev na yom, Nas Lis Yaj na yom. Phas xas Askiv tias. Ua tsaug, zoo siab tau paub koj. Ok mas, cheem na mam mus tus nkauj tshiab mas. Nyob zoo noob. Xam phaj me me puas laib? Koj nyob rau lub zos no los nyob qhov twg tuaj? Npab Pham Kees los? Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi? Nkauj Hmoob Yaj yom? Puas tau muaj tus hlub? Es koj lub npe hu cas? Yias los? Zoo siab tau paub koj ne yom. Puas tseem kawm ntawv lawm? Tsis kawm lawm los? Cas ho tsis kawm lawm no? Tseem me me txhob maj nrhiav txiv na yom, rau siab kawm ntawv. Tus noob no nws tseem mos mos tab sis nws nrhiav txiv no na, nws npaj siab yuav los npaj lub neej lawm nws tsis kawm ntawv no na. Zoo siab tshaj plaws tau paub koj yom noob, koj yuav ntawd tso koj tus xov tooj no no puas laib? 58119071. Hais ib zaug ntxiv soj. 58119071. Li ntawd ua tsaug na, leej twg nyiam tus noob no los mus sau nws tus xov tooj tau na. Ua tsaug noob. Nyob zoo noob. Xam phaj tas los xam phaj dua na. Vim tias peb muaj ob peb tus YouTube ces peb xam phaj ob peb tus YouTube. Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi? Hmoob Yaj yom? Puas tau muaj tus hlub? Es koj lub npe hu cas? Hu Me na yom? Ntxim hlub heev na. Nws lub npe mas nws lam hu Me tab sis nws siab heev, siab tshaj kuv no saud. Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Kawm ntawv mos dab tsi os? Mos 4 los? Muaj tsawg xyoo lawm? 14 xwb na, tus noob no tseem mos ab heev na. Tseem baby heev, 14 xyoo xwb. Zoo siab tau paub koj, puas tau muaj tus hlub na? Yog li thov koj tus xov tooj rau hauv no puas laib? Ok os. Zoo siab na, puas kam mus ua nyab rau peb sab Xeev Khuam? Peb yog noog Xeev Khuam. Twb yog xyoo no tus npawg Yus Lis nws kom peb tuaj ua si hu nkauj ua si ntawm nws lub ves thi no peb thiaj tau tuaj. Peb nyuam qhuav tuaj txog nag hmo ces hnub no peb thiaj tuaj saib nej ntawm no xwb. Ces koj nyob hauv no yom? Koj nyob Xeev Khuam thiab? Pem Kev Tshuam. Zoo siab tau pom koj ne. Nyob zoo noob. Puas tau muaj tus hlub ne? Muaj los? Nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Nyob rau lub zos twg tuaj? Roob Nyuj Kiauj Kaj Cas los? Tom Kev Tshuam tod puas yog? Roob Nyuj ces nyob tod xwb. Es zoo siab tau pom koj. Es koj lub npe hu cas no? Av Zoo no yom? Koj tus hlub tsis nrog koj tuaj ntawm no los? Tos nej hu Av Zoo los nej zoo nkauj ne yom? Phim nej lub npe tshaj plaws li na yom. Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Kawm ntawv mos dab tsi? Muaj tsawg xyoo lawm? Nej nyob teb chaws no nej ua liaj ua teb los ua dab tsi xwb os? Kev khwv noj khwv haus ces ua liaj ua teb xwb yom? Li ntawd zoo siab tau pom koj, puas kam tso koj tus xov tooj thiab tus fev rau hauv no? Nkauj Zoo no xwb los tsis muaj nyab vaj los? Nkauj Zoo no xwb yom? Koj daim duab nab pos faib no koj taab li cas? Hnav khaub ncaws Hmoob ces khaub ncaws xim dab tsi? Khaub ncaws Luam Phaj Npas puas yog? Zoo siab tau pom koj ne. Ua tsaug. Nyob zoo na, nyob zoo, hnub no tau tuaj ntsib tus aib no nej yeej paub ne, tsis qhia nej yeej paub nws. Nws yog ib tug tub hu nkauj suab qab zib tshaj plaws na. Hnub no tau tuaj ntsib nws txog kiag hauv lawv lub zos no yom, nws twb yog muaj tij laug Yus Lis nws tau kom peb tuaj ntawm no peb thiaj tau tuaj ces zoo siab tau tuaj ntsib nws. Tus ntawm no ces yog tij Yus Lis tus kwv kiag ntag na. Zoo siab uas tau paub nws na yom. Ces tam sim no peb los noog nws rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo tij. Koj lub npe hu cas, koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Kuv hu Tis xeem Hawj. Tis xeem Hawj yom? Nyob hauv zos no xwb yom? Tsis mus hauj lwm qhov twg los? Tsis tau pais, so tsis ua hauj lwm lawm. Puas tau muaj tus hlub na? Muaj tab sis tsis tau muaj poj niam. Muaj tus hlub tsis tau poj niam na, leej twg nyiam los tseem coov tau na. Yog li ntawd siab xav tias thaum twg mam li xaab nkauj qhuas? Tej zaum yuav yog lwm xyoo tej no. Yuav yog lwm xyoo yom. Ces tus nyob ntawm ib sab no yog tus hlub ntag los? Nyuam qhuav pom hnub no xwb. Nyuam qhuav pom hnub no xwb yom. Ces koj neb na me ntsis ntawm nej lub zos no yog lub zos dab tsi nyob rau qhov twg? Lub zos no yog zos Roob Qhib nyob rau Moos Xees Nkees Luam Phaj Npas. Zos Roob Qhib, Moos Xees Nkees, Luam Phaj Npas na. Zoo siab tau pom koj. Puas kam tso koj tus xov tooj me ntsis no? Xov tooj los? 78869221. Ok, nej hnov ces yog leej twg nyiam no ces thab thais tau na. Zoo nraug heev na, zoo siab, zoo siab tau sib paub ne yom. Li ntawd ua tsaug. Nyob zoo noob. Nkauj Hmoob xeem dab tsi? Nkauj Hmoob xeem Xyooj yom. Ua, yog peb cov noob xwb na cov no. Cas nej teb chaws no tseem muaj Hmoob Xyooj thiab? Puas yog nyob qhov twg tuaj? Nyob Kav Xim los? Nej lub zos tuaj ntawm no puas deb? Tuaj li tsawg las kev? Ua, 3 xuab moos niam na. Ua, tus noob no muaj siab plaws, nws tuaj ua si ntawm no yog nws tham yog 3 xuab moos niam na yom. Koj lub npe hu cas noob? Ntsuab Nplais yom. Zoo nkauj tshaj plaws, peb cov muam Hmoob Xyooj tuaj txog sab teb chaws no tseem muaj cov ntxim hlub yom. Yog tias nej tseem tsis nyiam peb cov muam Hmoob Xyooj thiab ces txhais tau tias nej tsis pom lawm xwb na, zoo nkauj tshaj plaws na yom. Puas tseem kawm ntawv lawm noob? Es yog kawm tag xwb los yog tsis kawm es tawm lawm xwb? Kawm tsis tau tas thiab tawm tab sis zaum no kuv xaws khaub ncaws. Xaws khaub ncaws nyob rau qhov twg? Nyob Xeev Khuam. Nyob Xeev Khuam los? Koj es nyob ze rau qhov chaw twg? Kuv nyob ntawm qab tab laj peb xab. Nyob qab tab laj peb xab na, Hmoob Xeev Khuam ib yam, nws tuaj nyob tim peb Xeev Khuam ces yog Hmoob Xeev Khuam thiab. Zoo siab tau paub koj noob. Koj puas tau muaj tus hlub? Koj puas kam faj koj tus npawb thiab tus fev rau hauv no? Ntxhua Nplaim Xwb no yom. Zoo siab, leej twg xav tau tus noob no tus fev los mus sau na. Ntxhua Nplaim Xwb no na. Zoo nkauj plaws na, ua tsaug. Nyob zoo noob. Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Puas tau muaj tus hlub? Tus nrog koj ib sab koj yog leej twg os? Tsis yog tus hlub los? Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi? Hmoob Hawj yom. Koj lub npe hu cas no? Hu Nas yom. Ntxim hlub tshaj plaws na. Koj nyob hauv no los nyob qhov twg tuaj? Nyob Naj Mauv. Tuaj ntawm nej zos tuaj rau qhov no puas deb os? Tuaj li tsawg las kev? Nej tuaj li tsawg xuab moos tuaj mam txog ntawm no? Puas yog? Tuaj li 10 nas this ntawd xwb, ze kawg yom. Es koj tuaj noj peb caug ntawm no xwb los koj twb tuaj tau ob peb hnub ntawm no lawm? Nyuam tuaj hnub no xwb los? Koj yuav nyob li ib ob hmo mam mus tsev los yog ib pliag yuav mus tsev? Tsis nyob ua si tsaus ntuj los? Zoo siab na, zoo siab tau paub tus noob no. Koj tsis tau muaj tus hlub no thov faj koj tus npawb rau no puas laib? Koj tus npawb thiab tus fev tib si na. Koj tus npawb sau li cas? Hais ib zaug ntxiv. 5155 5, peb tus 5, 7 7 1. Ok, koj tus fev ne? Nas Hawj no yom. Zoo siab tau paub koj noob. Ua tsaug ntau. Nyob zoo noob. Xam phaj me ntsis puas laib? Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau los? Tiag tiag li? Tsis dag li? Tsam dag ne? Es koj lub zos nyob rau qhov twg tuaj? Nyob Roob Nyuj los? Es yog vim li cas lawv thiaj muab nej lub zos ua Roob Nyuj no, yog txhais tau li cas? Koj kuj tsis paub thiab los? Es koj xav tias yuav tuaj noj peb caug ntawm no ib pliag rov qab xwb los yog tuaj li ib ob hmo mam rov qab? Nej lub zos tuaj ntawm no puas deb? Nyob tom Xam Nyej tod puas yog? Koj yog nkauj Hmoob Hawj yom? Nkauj Hmoob Yaj yom? Koj lub npe cas no? Nkauj Xwb yom? Lub npe Nkauj Xwb na, zoo nkauj thiab. Nws yog Nkauj Xwb na yom? Tsis tau muaj tus hlub. Thov faj koj tus npawb thiab koj tus fev no puas laib os? Koj tus npawb yog sau li cas? 0209784, rov qab hais ib zaug ntxiv saib. 0209784. Koj tus fev ne? Nkauj Xwb no na yom, nws tus fev hu Nkauj Xwb no na. Zoo siab tau paub koj noob. Ua tsaug. Nyob zoo noob xais. Xam phaj me ntsis puas laib? Koj nyob rau qhov twg tuaj? Kuv nyob tom Roob Nyuj tod. Nyob Roob Nyuj yom? Roob Nyuj nyob ntawm Xam Nyej ntawd puas yog? Yog. Koj yog nraug Hmoob xeem dab tsi? Kuv yog nraug Hmoob xeem Hmoob Yaj. Nraug Hmoob xeem Hmoob Yaj yom? Yog lawm. Puas tau muaj tus hlub? Muaj. Tus hlub nyob rau qhov twg? Nyob kev deb os. Tsis yog tus nyob ntawm ib sab no los? Tsis yog lawm. Yog xeem Hmoob Yaj. Koj muaj tus hlub nyob kev deb nyob rau qhov twg? Nyob rau puag nram Vias os. Nyob Vias yom? Yog lawm. Ntawm no koj xav tias koj yuav tuaj ua si li ib ob hnub los tuaj ua si ib pliag xwb? Kuv tsuas xav tias tuaj ncig ib pliag kom pom lawv thiab kom yus zoo siab xwb ces rov qab xwb. Koj lub npe hu cas no? Kuv lub npe hu ua Nuj Txeeg no. Lub npe hu Nuj Txeeg no yom? Zoo heev na, nws lub npe zoo heev, nws zoo nraug heev na. Cov noob xais no nyob rau sab teb chaws no mas lawv siab siab os, lawv tsis yam peb teb chaws Xeev Khuam qis taub ne yom, lawv mas lawv siab tshaj plaws. Yog li ntawd txawm muaj tus hlub lawm los tsis ua cas, thov faj koj tus npawb thiab koj tus fev rau hauv no tsam muaj tej tus hluas nkauj Hmoob Mes Kas lawv ho nyiam ne, koj puas qhib siab tias yuav tham thiab? Qhov ntawd ko mas kuj paub tsis tau tsam puav thaum ntawd lam pov siab lawm. Puas yog? Tsis ua cas, zoo siab tau paub koj na Noob Xais. Tso koj tus npawb xov tooj thiab tus fev no puas tau? Koj tus npawb xov tooj sau li cas? Kuv tus npawb yog 02076501365. Kuv tus fev yog phas xas Askiv xwb os. Sau li cas? Sau hais tias, kuv twb nyeem tsis pem thiab. Nyeem tsis laib thiab tsis ua cas, laib tus npawb lawm tsis ua cas, tus fev tsis ua cas na yom. Nws lub npe hu Nuj Txeeg no xeem Hmoob Yaj na, zoo nraug tshaj plaws li. Yog tias leej twg nyiam no los hu kiag los ne, zoo nraug tshaj plaws ne tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tsaug Noob Xais. Nyob zoo Noob. Xam phaj me ntsis puas laib? Koj Hmoob xeem dab tsi os? Xeem Hmoob yom? Puas tau muaj tus hlub? Tuaj ntawm no lam tuaj si xwb los yog twb muaj tus hlub coj tuaj na? Es puas kam peb ua nej tus hlub na los? Kam los? Koj lub npe hu cas no? Hu Tsw Qab. Nws lub npe hu Tsw Qab na, nws los nws yeej tsis tsw qab thiab, nws ntxim hlub heev na. Puas tseem kawm ntawv lawm? Tseem kawm ntawv los? Kawm ntawv nyob rau qhov twg? Nyob rau tom Xam Nyej tod puas yog? Muaj tsawg xyoo lawm? 14 xyoo xwb, tas tseem baby luaj li. Nej yim tsev koj yog tus ntxhais hlob los ntxhais ntxawm? Ntxhais hlob kiag los? Koj me nkawd tseem hluas heev pob? Puas yog? Yog li ntawd mas yog zoo siab tau paub koj. Es yog koj tsis tau muaj tus hlub no thov faj koj tus npawb thiab tus fev rau hauv no puas laib? Koj tus npawb sau li cas? 5191 6, zoo siab tau paub koj. Ua tsaug. Nyob zoo Noob. Xam phaj me ntsis puas laib? Xav los tom ntej na soj. Cas ntxim hlub luaj ne, tsis paub hais li. Xav tom ntej. Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Ua, ntxim hlub no tseem yog Hmoob Xyooj thiab. Cas tus ntxim hlub yog yus xeem xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab tau paub koj Noob. Koj yog, koj lub npe hu li cas? Hu Saw yom? Ua, nws lub npe hu Saw no na, Saw Kub los yog Saw Nyiaj? Hu Saw Kub no los? Koj nyob rau qhov twg tuaj? Phu Dam Tiaj Nqeeb los? Tus no yog nkauj Hmoob Phu Dam Tiaj Nqeeb na. Nyuam qhuav wb xam phaj los tas no ces nyuam qhuav muaj tus noob no lub zog txawv tshaj plaws. Koj noob, koj tuaj tod tuaj rau ntawm no puas deb? Tuaj li tsawg xuab moos mam txog ntawm no? 10 tawm nas this. Koj yuav tuaj ua si ntawm no li ib hnub los yog ib pliag rov qab xwb? Ib tsam tsaus ntuj puas tuaj si ntawm no lawm? Tsis tuaj lawm puas yog? Zoo siab tau paub koj es koj tsis tau muaj tus hlub no thov koj tus fev thiab tus xov tooj rau hauv no puas laib? Koj tus fev sau li cas? Tus fev ces sau tus L tas ces Saw Xyooj. L tas ces Saw Xyooj yom? Puas nyab vaaj? Koj daim duab nab pov faib koj teeb zoo li cas? Daim duab hnav khaub ncaws kawm ntawv. Hnav khaub ncaws kawm ntawv puas yog? Koj tus xov tooj ne? Kuv tus xov tooj yog 78024696. Hais ib zaug ntxiv. 78024696. Yog tias leej twg nyiam tus noob los sau ntawv thiab sau nws tus fev tau na, ntxim hlub tshaj plaws. Tiam sis xiam yog peb cov Hmoob Xyooj xwb, yog xav Hmoob Xyooj mas kuv coj kiag mus ua nyab Xeev Khuam na. Zoo siab tau paub koj. Ua tsaug ntau. Nyob zoo noob xais. Xam phaj me ntsis puas laib? Yog nraug Hmoob xeem dab tsi? Muaj tsawg xyoo na? Ua, baby heev, 16 xyoo xwb ne. Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Koj lub npe hu cas no? Hu Xim Thoj ne yom? Hmoob xeem Hmoob Thoj na. Puas tau muaj tus hlub? Tseem tab tom nrhiav xwb. Zoo nraug no twb tsis tau muaj tus hlub na yom? Yog tias muaj tus nyiam nyiam thiab xav ua tus hlub no puas tau? Yog li ntawd koj kawm ntawv mos dab tsi los? Mos 6 yom? Koj nyob rau qhov twg tuaj? Kiau Ka Tsam tuaj puas yog? Nyob ze ntawm puas yog? Zoo siab tau paub koj. Thov faj koj tus npawb thiab tus xov tooj rau no puas laib? Tsis muaj xov tooj os. Tsis muaj xov tooj thiab. Puas yog, tsis ua cas. Koj tus fev koj tsis siv los pob? Tsis ua cas na, li ntawd zoo siab tau paub koj. Ua tsaug ntau.